Sevgili izleyenler, şimdi Acıbadem Taksim Hastanesi kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Doktor Aytuğ Altundağ'la birlikteyiz. Horlama, burun problemleri, burun tıkanıklıklarını konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba Leyla Hanım. Toplumda yaygın bir sorun. Genelde belli bir yaştan sonra işte kilo alımına bağlı olabiliyor. Burada eşler birbirinden şikayetçi olabiliyor. Tek başına uyumak zorunda kalanlar da var. Çocuklarda olabiliyor, geniz etinden kaynaklanabiliyor. Detaylı olarak konuşacağız. Neden horlarız diyelim ilk başta. Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi toplumda çok yaygın bir problemi konuşuyoruz bugün aslında ve hep horlama bizim için böyle bir yaşlılık hastalığı. İnsan yaşlanınca horlar ve bunun üzerinde şakalar yapılır işte. Dedeler horlar, büyükanneler horlar şeklinde olur ama aslında doğumdan itibaren insanoğlu horlar. Horlama aslında bir gürültü kirliliği, bir ses. Ne ses? Soluduğumuz havanın burundan başlayarak akciğerlere kadar uzanırken geçtiği her yerde yaptığı titreşimler. Bu titreşimlere bağlı olarak da oluşan sesi biz tanımlıyoruz. Bu bir burundaki bir titreşim olabilir, küçük dildeki bir titreşim olabilir, yumuşak damakta bir titreşim olabilir veya dil kökünde bir titreşim olabilir. Nerede bir titreşim varsa hava artık bir gürültü haline gelmeye başlayıp biz horlamaya başlıyoruz ve biz buna horlama diyoruz. Genellikle burun tıkanıklığından oluyor. Apne diye bir durum var. Son yıllarda sıkça duyuyoruz. Uyku apnesi yine horlamaya neden oluyor. Aslında en sık nedeni burun tıkanıklığı. Eğer burnunuzda bir tıkayıcı bir neden varsa, burun eti büyümesi gibi, alerjik bir durum gibi veya çocuklarda özellikle geniz eti problemleri varsa, bademcikler büyümüşse o zaman burun tıkanıkları artıp horlama yapabiliyor veya uyku apnesi yapabiliyor. Bunun dışındaki nedenlerden bir tanesi de küçük dilin uzaması veya sarkması ya da boğazımızdaki kasların gevşemesi. Egzersiz, artık modern hayatta egzersiz daha az yapar hale gelebiliyoruz. Arabayla gidiyoruz her yere, yürüyüş yapmıyoruz. Bu sefer de kaslarımızda bir gevşeme olabiliyor veya sonuçta daha yorgun halde yatağa girebiliyoruz. O yaşlanmayla olan horlama. Bu aslında yani gençlerde de çok sık görülüyor. Çünkü kilo ile birlikte de bunlar birlikte gevşeyebiliyor. Ama bunun dışında bizim artık önemsediğimiz bölgelerden bir tanesi de dil kökündeki büyümeler. Sadece yumuşak damakta, küçük dildeki tıkayıcı nedenler değil, aynı zamanda dilin arka kısmında yer alan büyümeler de ciddi bir horlama nedeni ve sonrasında da uyku apnesi nedeni olabiliyor. Evet, bundan hem kişi hem söylediğim gibi işte eşi de rahatsız olabiliyor veya anne babası rahatsız olabilir. Dolayısıyla kişi de zamanla rahatsızlık duyuyor ve tedavi arayışına giriyor. Çok önceleri bunun lazerle tedavileri vardı. Biz de haberlerini yapmıştık. Sonra bu ameliyatlar çok de aslında faydalı değil dendi. Yani hem çok ağrılı hem de çok fayda görmediği söylendi kişilerde. Ne gibi tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz? İlk çıktığı zaman bu tedavi seçenekleri aslında tıkayan neresi varsa orayı ortadan kaldır felsefesiyle yapılıyordu. Aslında lazer yöntemlerden bir tanesi. Siz bir dokuyu lazerle de çıkarabilirsiniz. Başka bir enerji modalitesiyle de çıkarabilirsiniz. Veya soğuk teknik dediğimiz bıçakla keserek de çıkarabilirsiniz. Artık biz şunu yapıyoruz. Bir kere horlayan veya uyku apnesi olan bir birey varsa bir operasyon yapacaksak tedavi etmek için mutlaka bu hastaya uyku endoskopisi yapıyoruz. Uyku endoskopisi bize neyi sağlıyor? Normal fizik muayene esnasında göremediğimiz, hastanın uyku esnasında çöken dokularını kapatan yerlerini net olarak tespit etmemizi sağlıyor. Uyku endoskopisini yaptıktan sonra bu tedavinin, bu cerrahinin kaç seviyeli olacağına karar veriyoruz. Yani sadece işte bademciği çıkar, küçük dili kes falan şeklinde bir ameliyat değil de burundan başlayıp soluk borusuna kadar giden tüm süreçlerde hangi seviyelere müdahale edeceğimize bakıyoruz. Ve buradaki fonksiyonel bölgelere zarar vermiyoruz. Daha önceki ameliyatlarda yapılan geniş çıkarmalar bir süre sonra çok yoğun ağız kurulukları, tad alma problemleri, boğazda sürekli bir tahriş, gıcık hissi gibi nedenlere yol açıyordu. Şu anda küçük dilin tamamının alınması gibi yöntemler artık yok. Çünkü küçük dilin fonksiyonunu da biliyoruz. Veya yumuşak damağa müdahale ederken daha kibar bir şekilde müdahale ediyoruz. O yüzden lazeri gene kullanabilirsiniz ama neyi, nerede, ne kadar kullanacağınızı uyku endoskopisiyle hastaya göre, her hasta kendi içerisinde ayrı bir olgu aslında, öyle değerlendirmek gerekiyor. Peki kolay bir süreç mi ameliyatı, horlama ameliyatı kolay mıdır? Eğer tekli seviye yapılacaksa çok kolay. Mesela bazı horlama ameliyatları sadece burun tıkanıklığına bağlı olanlar veya uyku apnesi sadece burun tıkanıklığına bağlı nedenlerle oluşuyor. O zaman burnu açtığınız zaman gürültüsüz bir şekilde hava yolu rahatlamış oluyor.
Gene çocuklarda sadece geniz etini almanız bile çocuk ameliyattan sonra, öğleden sonra rahatlıkla uyandıktan sonra oynar hale gelebiliyor. O yüzden bunlarda bir sıkıntı yok. Ama eğer çoklu seviye yapılacaksa, beraberinde yumuşak damakta, dil kökünde bir ameliyat yapılacaksa o zaman biraz daha iyileşme süreci 1 hafta 10 günü bulabiliyor. Evet. İşte önceleri yastığı değiştirmek, yastık tipini değiştirmek, daha yüksek yatmak, böyle çözümler aranıyor. En son bakılıyor yine geçmiyor, bu sefer ameliyat, ama ameliyatta kesin çözümü sağlıyor, onu Evet. biliyoruz. Ve günümüzdeki bu ameliyat teknikleri daha da geliştiği için çok daha pratik bir şekilde uygulanabiliyor. Başka alınabilecek tedbirler var mı horlamamak için? Şöyle, bir kere horlamaya neyin neden olduğunu iyi ortaya koymak lazım. Kişinin yaşam şekline bakmak lazım. Kişi hareketsiz bir yaşam şekline sahipse mutlaka kişiyi daha hareketli bir yaşam şekline vermek ve egzersizi artırmak lazım. Kişi kilolu mu? Aşırı kilolu mu? Kişinin kilosunu ölçmek lazım. Şu anda Türkiye'de bu ciddi bir problem. Avrupa ülkeleri arasında en hızlı şişmanlayan ülkeyiz. Dünyada Meksika ve Arap ülkeleri birlikte gene en başta giden ülkelerden birisiyiz. Hızla şişmanlayan bir ülke haline geldik ve bu aynı zamanda obez popülasyonu, obez nüfusun artması, horlayan ve uyku apnesi olan insanların sayısında artması neden oluyor. O yüzden mutlaka kilo kontrolü gerekiyor. Bununla birlikte kullandığımız ilaçları iyi sorgulamak gerekiyor. Gece uyku ilaçları alıyor muyuz? Antidepresanları çok fazla kullanıyor muyuz? Bunlar da horlama Antihistaminikler. yapar. Çünkü bunların hepsi kas tonusunu bozuyor. Kası daha gevşek hale getiriyor. Daha derin bir uykuya dalmanızı sağlıyor. O esnada horlamanız artıyor. Zaten baktığımızda aslında nüfusa genel olarak baktığımızda erkeklerin %25'i sürekli, kadınların %14'ü sürekli horluyor. Ve 60 yaşın üzerine baktığımızda bu oran erkeklerde %60'lara kadar çıkıyor. Kadınlarda da %50'lere kadar çıkıyor. Horlama popülasyonu gitgide artıyor. Eğer ilaç kullanımı da artarsa yaşa bağlı olarak bu ilaçları mutlaka saatlerini değiştirmek gerekiyor. Hakeza alkol önemli bir faktör horlamada ve uyku apnesini artırmasında. Alkol kullanımını azaltmak gerekiyor. Gerekirse tamamen bırakmak gerekiyor. Bir de duymuştum, özellikle yatmadan önce eğer ciddi horlama problemi varsa işte 1 saat yürüyüş, egzersiz yapanlarda horlama durabiliyor. Evet, o da demin anlattığım kas tonusuyla alakalı. Bir de önemli bir şey daha var. Yatmadan önceki yeme alışkanlıklarımız. En az 3 saat öncesinden yemek yemeyi bırakmak gerekiyor. Çünkü reflü atakları küçük dil bölgesinde, boğaz bölgesinde ödeme yol açıyor. Asit reflüsü geldiği zaman orada tıkanıklığa yol açıyor. O yüzden mutlaka yeme olayını da 3 saat önce kesmek lazım. Yatış pozisyonumuz önemli bunlar için. Özellikle sırt üstü yattığımız zaman çok daha fazla horlarız. Mutlaka yan yatmak lazım. Hatta ben hastalara ve birçok meslektaşım pimpon topu deniyor ama pimpon topu çok etkili bir yöntem değil. Biz tenis topu, kıyafetlerine tenis topu diktirip hastanın uykuda yan dönmesini sağlamaya çalışıyoruz ki hem küçük dil arkaya doğru düşmesin, dil kökü arkaya doğru düşmesin. Bir pozisyon değişikliğiyle horlamayı rahatlatmaya çalışıyoruz. Peki bazıları bütün gece boyunca horlarken bazıları aralıklarla horluyor. Burada uyku apnesi mi nedir bu fark? Burada işte daha büyük bir problem olan, aslında biz horlamaya bakarken hastayı muayene ettiğimizde uyku apnesinin bir gizli ön bulgusu mu bu kişi? Yani yeni bir uyku apnesi hastası mı veya beraberinde uyku apnesi var mı, ona bakıyoruz. Çünkü uyku apnesi dünyada 8 yıl ortalama geç tanı konulan bir hastalık ve çok sinsi ilerliyor, yavaş yavaş ilerliyor. Genetik paterni de var bu işin. Eğer kişi gündüz uykululuk hali varsa, uykuda nefesi duruyorsa, yani apne atakları oluyorsa, 10 saniyeden fazla nefes duruyorsa, uykusu derinleşemiyorsa, sabahları yorgun kalkıyorsa, dikkat dağınıklığı varsa, cinsel isteksizlik varsa, konsantrasyon güçlüğü varsa, bu gibi durumlarda mutlaka bir uyku apnesi yönünden de hastanın değerlendirmesi lazım. Zaten kişileri biz ailesiyle veya anne babalarıyla değerlendiriyoruz. Zaten çocuksa anne baba bize çekmiş olduğu cep telefonlarından kesitli videoları gösterdiği zaman biz ona bakıyoruz. Yani burada bir uyku apnesi var mı, nefesi duruyor mu, yoksa sadece horluyor mu, ona bakıyoruz. Ya da eşi, benim eşim horluyor ama aynı zamanda uykusunda nefesi bir süre durabiliyor diyor. Bu nefes durma süreleri 10 saniyeden kimi zaman 50 saniyeye kadar süren süreler oluyor. Daha, Ve bu tehlikeli bu bir tehlikeli çünkü oksijen oranı düşmeye başlıyor. Kalpte ritim bozuklukları olmaya başlıyor. Uykudaki geçirilen felçler, uykuda geçirilen kalp krizleri, gece yarısı geçirilen kalp krizleri veya beyin felçlerinin çoğu aslında uyku apnesine bağlı. Bizim bugün toplumda baktığımız yüksek tansiyon hastalarının %30'u ile 50'sinde uyku apnesi var.
Çok ciddi oranda. Çünkü kan basıncında yükselmeye yol açıyor uykudaki oksijen düzensizlikleri. Evet, güzel bilgilerde, oldukça faydalı bilgilerde Doçent Doktor Aytuğ Altundağ, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olunuz. Evet sevgili izleyenler, sırada kısa bir reklam arası, ardından diğer konuğumuzla sohbetimiz devam edecek.